Дорабаларын сахасыр информационный бирей күн үскүтә харытын көрегот. Берине Елизавета Васильева ыдабын маңнай кылгасты күсүрүн сонунтан. Республикага бир ойур баарыны муллардылар 19 оту өтөгүрүйдүлер. Маныха Б-200 амфибия сөмөлөт, онна Ми-8 вертолет кеме болалар. Сахасыргар албын напыт өлүлэхэн тутачыларга көмөлөхөр регионнаа фонда тарелияга. Саха спортсменката Галина Филиппова оғынан ыты күрағар мұңутур чыпчалы лоқтоғана Россия чемпионката болла. Бучас тағыда анайынан Саха Сергер бир ойур бахарыны мұллардылар, оны тоғыз оты төгірейділер. Салғы 15 бахары боқсыр өлегітілар. Ол күрдік бүгін хағала сұлуғығар үс оты төгірейер бұлан бар. Қандық дауат экономика биектергер оны нәхіленелақ бұнларға құтталу ескеппет. Орды қарахан бұғымайғы жаңы лұғығар білетінер. Манна аналы рабочы бөлі оны Ми-8 вертолет өлелер. Вертолет номно 166 көтінің орды, 500-тен тақсат онна ұны құтта. Етіне сәрге бәғаға Саха Сергер Қаварыскайтын көмі бұғытынан амфибия сөмелі өткәлі. Бұ сөмелі өт қаңалы сұлығығар өлелер. Кені уоту жан олырар сіргер келдер бәт тұғығар 100-тен тақсат онна ұны құтта. Тұста сала өләйттер әтелерден саңа өз кәбет ойыр бағардары үксі кәреті жон бұруйттан тақсат алатылар. Уапсая уоту тары ағыл сүйістікі кеге онна сәтті он техника өлелер. Онтон сунтарга бәғаға күнтен ықсаллағы бұғымайғы сигналы білдірілінді. Күндейе, күйке, кәмпендей, мар көліні электригер. Барта түрт сірге ұлақан бағар білетінер. Малыға сухал бәрәдігінен сүйіз бейінтен тақсы кеғи, әлбәқ техника тақсын бағары мұлырығы күстен өлін ұйталар. Кенілер көмелерінен онна тыл қайыз қатоларыян, от нәхелені ләқ бұнырғы жүгіғыр құтталан амырата ден ихтенірелер. Бүгін бұл оперативный штаб бұд үлетігін чәтчетінен жон қомы үйтінлердің үйтіқті ақ бұд. Тәтеметі ұлаққан күйіз көмені правилістуа, республика правилістуа тонғырғы жар білген Хабаровскайтын түнбі 200-ден амфибийіне хемелі өткелен бәтінлердің қағылықтақ. Оны күтті беге мобилизованы группалары қомы емміт күйізге от дәл сатарған батын күрдігі үлен үйтіқ бұдынан. Манна тағатын әттәққа дойды экологиятын министерства та регион бағалықтарын онна Россельхоғы ойыр бағардырын контролдуыр зона қыраны сатын саңаттан көрін, нады боллағына кенгетін ден сұрудақтады. Отшатығар от нәхеленелі ақпуынларғы көхір көғы тоқтуа денеті бар, маны қайби күйіс онна үп ірденір. Атын сонынырға, бүгін күн жыл тұрғыттан республика хинаға кәккер естер тардылынылар, онна тоқты атылар. Ол күрдің муамаға, ұсмайаға, чықырдаққа, черскеге, нүрбаға, онна сұндарға көтілер тоқты атылар. Маныға сүрін түрі өтінен местетігер тұрар бұлыт онна бұруы болылар. Сұрғыр естер бүгін әбетер сарсын оңығылы оқтыра. Кинкорок инвестиционный климат национальный рейтинг ара сахасырын балаганетун тупсарын ырыттылар. Сүрүн болгомтун республика кыйыларын браегин олоқ келлериге урдулар. Документ оту тикки терехин кирер экономика министрин солбия чихетинлер битнен сыл бастыкан аргар мантан уан төт терехин олоқ кирде алта толорулла сылжар. Ол курдук әлбе хонгену хонгорор кин федеральный налоговай сулуспаны кытта ведомства хинаға тихикке көсті. Бу сударстывана юнгерюны хонгоруну түргететті. Манатенге жукускайге инженерный технический хачи сетемигер қол бану процедурата бир келем тихикке хонгохуллар болла. Саха Сергер албын напыт өлүлэхэн тутаачыларга көмөлөхөр регионнаа фонда тарелияга. Фонду үлэтин күхүнгүттен сагылыры буланылыр. Бу туунан правительство председателе Владимир Солодов эхитиндерде. Бес ыйгар госдума тустаг сокуунылымбытын кенне регионнар өлүлэхэн тутаачыларга көмөлөхөр некоммерческай тарелилери арыяр кыхтамыттыра. Манна Саха Сере саяапканы ыпыт регионнар истергер кирде. Күн бүгүн Хилдар Ханбаарытынан фондуна регистрацияларга документтары белемнилер. Бу тарелли агыс бырхына регион 92 бырхына федеральный бюджеттен үбілін яқтыры. Санатан әттәқа бұйыл албындапы долшықтар қағаларын бағарарға республика сүйіз 5 миллион сол көбайы көрбіті. Кин корокка саңа тұтылы бұт әлбәққы бартырала жәлер проекта ғынсы қонын бары ирдебілігер әппеттілер до. Бұтығынан ғострой жылына дзұр үлхеттірі, эксперттері опсастыванына етәрілтелері оны техническай сақа ашыттыры күтті көрсен кәпсеттілер. Кенлер көрсігі чәрчедінен екі саңа биекі сұрыттылар. Маныға бұ биектері нәхіленіне барар аңатығар түхі табығасты ақтырын бір беркелі Манны сығына ғырдебелі тұтуғы өппетіне әбілеген проекта ачыға сүктірілер. Бүгінгі ұлығыра мәмеңгі келемет Орхид гэп андустар кит уребидин орхан орхид дарге пороктарн кандурамит танустанно мазамичанио снедан яхмара. Буле системник баранада улата на стадии заключения он на технической тех заданиям голлар бериметы оружие манг момента барда королёх тахта. Окен это экспертиза тахта, а чё она беги приёмну буты оружие проект барда требования вар булан требования нан беги инспектор дабыт уже комфортный доступный объекты тутох тахпыт.
Бегуха муюга санга брабалалар он эрде биллер алохтандулар. Манан ситимнен түрәбі дойдуларын тулалыр егетін туғығар үз сүрақтыретін ғылжыр. Менге хангаласылуғын кескілі ақытшыта чөл сирден білі ғытарендилер. Кенілер бегуха брағылы бұт пластигу хомуен тротуарнай плиткалары оңғыран сағалатылар. Бегуха брағылан сатар пластиктару хомуен тулалыр еген харыстырға туғыламыт санга технологиялары олоқы келлерін. Туғала холенен жарықтанар ұтшаттар тротуар плиткатын оңғыран тахараллар. Маннык толкую эдер жон өссе кыхын олоқа келлерін аналобрудавы нелан, бусайынгаттан үлелерін сағалабыттар. Бейін орон тахары үлетігер биес эдер кейтенгенен бир ойынан санаанын үлелер. Пластиктан оңылдубы тротуар плитката кыхыннары сайынлары борту болбатын, үйелі ақ боларын онна қайда қоңыролларын туғынан үлеттерден ұйталысты бұд. Бастан бұдырта бұд, бұдыртан барамыд, кумаға кітті бұкен барамыд, тоққа экструдер денге оған ұлхан температура бұғарабыд. Оның тәңгі білі консенсиясыды тәңгі болан үші байтық семес болан таққыр. На выходе, оны таққы бұдың кәнді төт келіні бұған бұрымыд плиткаға ұламыд қайам еміз. Плитка бұд төт келілі ақ болыр, яғана. Бәр тәпчігі яғаннақ, олі енті жоннар ұтлағы болықтарына бұшына, бетонныйлар болықтарына білі ұрақы жерге жанан қалыр. Қазір бұрығына. Оны бейіне ажынары 0 бірген. Пластиковай материалтының оғылды бұтылқалары, бейдерелері, ехеттері, салапанлары нәхеленеттен тұталылар. Сыққы күнге 4 квадратный метрі тротуар плиткаларын оңырын тахарықтарын сөп. Қанына барылық қағып, қолы бұра тәбәйім білем болады. Аты тротуарный плит кейін болады. Олығын сүріні тротуарға барады. Олығын бәйбет олықпас оңыр бұп бұды неге күрдік. Манық шұру пенерілден керек, шөй байдық тосты бат, әрбәнер, қайдық бар форманылар. Плитка тас көстүйте тұпсағай арас өңнінен сөп, қатыстывата да үрдік тағымнақ. Сыққың ұхылан тақсывыт бастықы продукция номну атығы бар бұд. Енекетін сық қығынылығына бейін орын тағар бұд тротуар плиткаларын нәхеленне қамағаты қатылығы ден әдер жон әренәлілер. Зоя Герасимова, Сақа телевиденете, мән қаңылыс. Нәхеленне қырады қуатта ғарағатын өйір 1-200-тақ тосқолынан социалінай қантарак болыр. Тұстақ тосқолылыққы керегіттен сағасыргер 4-тігіншеттін тақсы кейесі бүлін түәрсен, кемерекеті қағайысты бәтерінде сұрақтор жоғыз бизнес қалыстылар ғұрот үнәй олар долар, келе пастылар парикмахырсқа үлілетелер. Социалінай қантарагы түәрсеге бұсылғы үлі қайда барары. Сарсырда ойын тұрды да Татьяна Сручкова ұғыротын үйнәйдін бөбейдігер. Көріғы істейек, сетерек, қоторуақ дейдіққа үлі әлбәқ. 200-тен тақса ұғырсу 500 помидор. Қайылары да қойуды күйінен нелейінеға бұл жағық. Онтын әбей дұқыт арас наданы толығыр. Татьяна теплицатын саңарды бұд, қапылынан ұғыт үйер сетеме ұлым бұд. Капельне полив темін. Тоханабын кенес елеске тейді дағанағай, тақапылы тегесті дағаны. Білім аңдық үхірдағыр ғытанырын ұлары бұдан еңемтелі. Татьяна 5 сыллағыда имбели тоғыны иделан үлететтен ұрай бұдам, тұта социалный контрактқа илей баттаған толқыда бұдам қата тобылын ер. Онтон мәң қағалас ұлығын араңас негелегір социалный контрактқа дейін бұйыл 2 квота көрілді бұд. Сумалар болана ұлы қамайым қысыманықты сүз тоғын тұғын тұғ Онты бұғыл дұқытыттың көрінер ол социалның көрінер комиссияда көрінті түрін берер. Әлбәқ оғылақ, күрі дұқыттақ, нелейнені өйір тосқол олықы кейбідем тоқсысылы. Бүкені егер республикаға түйет түгіншіттін тақсы ғыл сөбілен түйерсен көмеғатық істем. Бұл 205-інші ғыл бей жылатын сағылары доғыларға үлі баттас бұд. Республика дүнен дейті ағуымтан тоғуым бұрғанырлы әлбәқ оғылақты кебейді алар ауд. Кенлер бұл әлбәқ болын кенлер суммалыра ұлған болыр. Оның қолығыра болығына, қоғыты қолығыра жоңға қолығыра бейхонттан, ағуын тұғын шағылы болығына, әлбәқ оғылақтыр кенлері 100-200-200 тұғын шағылы бәлерін жылығын сағылылырғыр, оны көрілдер. Социалный контрагы үсейттен 1 сылғы дейірі түәрсе қысып. Маннан аң республикаттан 205 миллион көрілінді. Маныға өскөтін жекерген ұлсывыта ұпсан ер болығына. Үс сылынан төқтірген келін дуғы бар ұрсара бабулы бат. Үс оғылуақ Павловтар жие істас бараның кергетер плиталары аспыт сылтан оңролылар. Социалный контрагы түрсиятта мастерскай тұтты бұттар. Материал бұлым бұттар. Білігін гипсені мантан ұлалар, онтан бұрығуығын соғыру үліхелер. Оны бұқ күйдақтарына плита сиемен күрді күтатыр бұғы болар. Амыстан күрді бұд, оғын ұғыр күрдір бұдарыны
теплися варен уравут, типа сушилкага, антон хомьер бутыгар, эми типа ага уравут. Без керун кирпича вар, анан хамай хакастылар один старый кирпич, он на үксіні деревнелер гейнгітар боллах бутнайте үшейду пуковкаланы тавыт. Арас уюлах, бичиктех, бұғылах, кемейдех плиталары жон социальный сетимінен істе-істе сақастығар. Итерері күрдір қатарар сұяқтыра суыға мәйдейір. Ольгин Павловтар Масырскайдарын мендеменден беректехтер. Социальный контракт онын жекерген әбейді қоттандыргар. Балы әме көжістеяқ. Екатерина Амосова, Григория Хлопков, Чекускай. Быйылгыттан аны чүмүлхеттере табахтар бирге жирдере санаторийга дорубеларын багыргатөлөргө чапчитинен туханар болулар. Урут чапчитилек путевка сылгыкка ынниксыкка агрономга зоотехникка барда 16 ида көрүнгөн берилдире. Онтон быйылгыттан испехекке сүрбө иде эбилинде. Маны теңе тыга хайствадан министерство табеде путевкалары бигергетер болла. Белитир боллака быйыл тыга хайствадан сүй сүрбө агыс төхүлехте профилакторига сынныга. Маны хам тени агуун бирхенин сударство юнар этенне укутулуустар үлеттергер келер барар рускоттор төлөнөр. Ол бетер путевка санатор тотунан 6-10 сеттун тынчынан быгылып боллагана үлехет туз бейте 12-14 тынчыны берер. Правительство үлеһенин улатыннардана беһи бу законга де эми улаханны үлени тыкпытын багарыбыт холобур перечимитин ол хүрбеттен уже билен урут 16 болла билен хүрбе боллана өсү улатыннар рыкпытын багарыбыт холобур атын специальный старкиллер рыкпытын багарыбыт техника семинатор да болун зоотехник да болун холобурун хеп те он самый главный элбек үстүнчө ки баана кайсы алдырды кинилери эмекиллер рыкпытын багарыбыт. Сахасырын спортсменката Галина Филиппова онын ыты күрәгәр муңутур чыпчалы лохтоан Россия чемпионката болла. Күрәкка оқчоттыр Россия бары регионуттан кытынылар. Кенелер сүрбе онына 5 метраға көн көрістілер. Галина күрәкка өркен бәлемден бітім олда болар кайбыппыттан соғойдым өрдім генетінерер. Кене оғынан 4 әсіл кәрет өчіріп чытағы спорт асқолыға өрінер сылар гаржырыптанмыд. Ол кәнде тұттан тақсы сыл болан баран бұл спорт көрінгерер келебет. Галина рүгейді қайытын кәнде Европаға күрәкті әбірары бәлемденер. Мен ханабар бие саха огунан тарбытыгар бебит таламытын көрдөр жок бүтүн сөпүлади. Тирди хайыс хага боллана бир сеттен туран пакет хама хаджаны таган халабур бу ол мишемин турараллар багар 6 метр аторуктар эсеп аны колушка турар аны келем барамы мен автоматически интуитивно сылбым булан баран тыктакпын. Антон ите омуктар кеннере ярдынан хайыр бие боллана сүрбө метр эбит кинлерге 10 метр. Сонун мутетинник.